¡Ey, vamos! Ya te vi el reloj, dame el reloj, dame el reloj. Dame el reloj, te disparo. Bueno, mátame. Pero ¿sabes qué? Vos vas a tener el problema con Dios, porque yo soy monja y yo me casé con Dios. Luego te vas a arrepentir, porque Dios te va a castigar. Y ¿sabes una cosa? Este reloj me lo compré allá en la ciudad del Vaticano. ¿Sabes cuánto me costó? $1000 me costó. Y no te lo vas a llevar así de fácil, ¿eh? Yo sé que tengo que colaborar con vos y con la gente que necesita, pero no te lo vas a llevar fácil. Dame algo, dame 500 pesos. Tengo 200 pesos nomás. Bueno, está bien, toma, llévatelo antes que me arrepienta. ¿Mami? ¿Cómo que ese reloj te costó $1000 y yo viendo de vista que tú vendes y está a 100 pesos? Eso se llama aprovechar la crisis, me gané 100 más.